Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'udhid darain amin. Dan yang kedua daripada makna taharah dalam syarak yang minggu telah lewat adalah makna daripada taharah itu, yaitu adalah hilang tegah yang jadi ia daripada hadas dan najis. Dan yang kedua al-fi'lul maudu'u li ifadati dzalik au ba'di asarihi, yang artinya perbuatan yang diwadakkan ia bagi memberi faidah akan yang demikian itu, atau memberi faidah akan setengah dari segala asarnya, seperti tayamum, maka bahwasanya ia memberi faidah akan harus sembahyang yang ia setengah daripada segala asarnya. Jadi ini makna yang kedua daripada taharah. Makna yang pertama, taharah adalah menghilangkan tegah daripada hadas atau najis. Yang kedua, perbuatan yang diwadakkan, perbuatan yang digunakan, wadak, maudhu', yang diletakkan. Jadi gawian yang digunakan ia bagi memberi faidah. Jadi gawian ada faidahnya, akan harus sembahyang. Jadi gawian yang fi'il, gawian usaha yang digunakan untuk dapat memberi faidah, untuk dapat dilaksanakan yang demikian itu. Apa yang demikian itu? Menghilangkan tegah yang semalam. Di sini dipadahkannya perbuatan yang diwadakan, yang digunakan, yang dipakai, yang dilaksanakan pegawian itu bagi memberi faidah akan yang demikian itu, memberi faidah untuk melaksanakan yang terlarang daripada hadas. Dilarang daripada hadas adalah misalnya menyentuh Al-Quran. Dilarang daripada hadas sembahyang. Dengan sebab hadas kadakawa sembahyang. Nah, dengan adanya taharah, dia adalah kelakuan. Jadi taharah itu gawian yang memberi faidah akan yang demikian itu, memberi faidah akan kawa sembahyang. Nah, sebahagian itu kan, nah, yang demikian itu ya kan, yang demikian itu macam-macam, ada tahar, ada hadas dan najis. Karena di awak kita ada najis, nah, lalu kita kada boleh sembahyang. Lalu dengan gawian menghilangkan nang di awak kita tadi, boleh kita sembahyang. Orang tuh ada wudu ada, orang tuh suci, tapi dia adalah awaknya benajis. Kada sembahyang. Bajunya benajis, tempatnya benajis,
lalu dia menggawi sesuatu yang ada di tempat itu supaya hilang daripada najis. Yang ada di bajunya digawinya memberi faidah. Di sini pada hakan sidin, bahasa sidin, perbuatan yang diwadakkan, perbuatan yang digunakan untuk menghilangkan hadas, perbuatan yang digunakan untuk menghilangkan najis. Nah, itu adalah makna daripada taharah yang kedua. Atau memberi faidah akan setengah daripada segala asarnya. Memberi faidah hanya bekas, memberi faidah hanya pengaruhnya aja. Berpengaruh dengan gawian tuh dia adalah kawak melaksanakan. Padahal kada hilang hadasnya. Padahal kada hilang najisnya. Cuma dia bisa bekasnya hilang. Masih ada. Pengaruhnya masih ada, larangannya. Jadi dilarang orang itu masih ada larangan. Cuma karena dia adalah setengah daripada segala asarnya, artinya segala tempatnya, bekasnya hilang dia. Di sini dicontohkan sidin adalah seperti tayamum. Tayamum itu masih ada. Nah, hadas kita masih ada itu. Nah, jadi dibolehkan kita sembahyang karena ada, kalau istilah dalam anak itu, bahwa tayamum itu adalah taharah darurat saja. Taharah yang dia bukan untuk membersihkan. Nah, untuk darurat saja. Nah, karena dia kada kawa baudo, kada kawa makai air, kada kawa pakai banyu, kada kawa mandi lawan banyu, boleh. Dengan baudo, batayamum. Nah, jadi tayamum itu bisa pengganti udu, hadis kecil, bisa mengganti hadis besar. Padahal apa? Kalau mandi diganti lawan tayamum, tayamum hanya tangan lawan muha. Dua aja. Hadis besar banyak sebukuan awak. Nah, hanya itu adalah memberi bekas asarnya. Jadi mempengaruhi, menghilangkan asarnya, pengaruhnya aja. Larangan sementara kalau itu namanya. Maka bahwasanya ia tayamum memberi faidah akan harus sembahyang. Nah, jadi berfaidah memberikan, mengharuskan sembahyang tayamum tadi. Dengan orang junub kada kawa mandi, lalu dia bertayamum, sebentar, sedikit aja, kada menghilangkan najis, kada menghilangkan hadas, cuma adalah hanya untuk memulihkan sembahyang aja. Nah. Ini tayamum ini adalah khusus umat Nabi Muhammad. Umat dahulu kada kawa makai tanah untuk suci. Jadi tayamum ini hanya untuk umat Nabi Muhammad. Jadi keistimewaan umat Nabi Muhammad itu banyak. Di antaranya adalah tanah gasan suci. Nah, jadi kalau hadis itu waju ilatil ardu tuhura, dijadikan bumi untuk suci. Jadi dijadikan bumi itu suci untuk sembahyang. Jadi bumi itu kada usah bisa sejadahan, boleh sembahyang sudah. Ada kita kadang-kadang jaga benar itu. Benar terlalu asakali nyaman. Amun sembahyang di atas pasir, amun sembahyang di atas tanah. Amun orang Arab sembahyang di atas tanah, di atas pasir, dahinya masih pasir. Nah, ada kita kayak gini aja, mencari sejadah dulu. Malam betakan, kalau tidak dapat sejadah, akhirnya kan sembahyang juga.
Nah, jadi keistimewaan umat Nabi Muhammad diantaranya adalah tanah suci. Kawa gesan menghilangkan hadas, yaitu dengan tayamum, digunakan tanah. Kan bertayamum macam-macam. Nah, itu ada pembahasan lain karena jadi sembahyang bertayamum itu apakah mengada atau kada mengada, mengulangi kah atau kada. Jadi ada istilah mengada dan mengulangi. Nah, jadi bertayamum itu kadang-kadang bisa diulangi sembahyangnya. Artinya sembahyang itu sekadar melaksanakan kewajiban aja, sekadar menunaikan. Ada di antara tayamum nang dia adalah kada mengada, kada mengulangi. Karena kita masalah tayamum untuk pembahasannya. Kecuali orang mati yang orang tayamum kada mau ulangi lagi, yang sudah mati itu. Artinya kan orang mati itu ditayamumi misalnya kan, karena kadada mandi, kada kau mandi, kadada ditayamumi kan. Kalau bangkina ada banyak betul dibongkar mayatnya ada lagi. Jadi ada di antara tayamum yang diulangi sembahyangnya, ada di antara tayamum yang kada harus diulangi lagi. Kalau dalam fikih tayamum itu ada orang tuh bertayamum dalam keadaan musafir, ada bertayamum dalam keadaan di kampung. Nah, kalau dia bertayamum biasanya di kampung itu ada banyu, biasanya ada banyu di kampung itu. Nah, begitu juga musafir, biasanya di kampung itu ada banyu. Tapi kebiasaan orang musafir itu jarang, orang-orang di Arab lah, orang di Arab tuh jarang ada banyu musafir itu. Artinya di perjalanan amun kita ini, apalagi berjalan apakah negara itu, aur banyu aja. Nah, bakal danau, atau lagi bakal lotok mungkin di banyu aja. Nah, kalau orang Arab dia musafir itu kadang-kadang yang dijalaninya perjalanan itu kadang dia melalui banyu. Biasanya kada ada banyu situ. Nah, kayak di kampung, begitu juga di kampung. Tapi kalau di kampung kita orang mukim, kalau istilah di dalam itu orang mukim. Kalau mukim jarang orang tinggal kada di banyu, kada di perkampungan banyu, jarang. Kalau orang mukim, lihat aja mulai bahari di pinggir sungai perumahan orang itu. Ada ini kada di pinggir jalan perumahan orang. Dahulu di pinggir sungai, sungai seret. Dahulu. Jadi kalau di sungai mulai di Pejokungan misalnya kan, mulai di Pejokungan sungai sampai ke Pemangkeh, sampai ke Mentaas, pinggir sungai itu. Dahulu. Nah, jadi orang nang di pinggir, nang ada di kampung itu banyu, ternyata kadede banyu. Nah, pas kadede banyu kemarau, kadede banyu terpaksa bertayamum. Nah, itu diantaranya nang mengulangi sembahyang. Itu nang mengulangi. Dan dia waktu dia sudah sembahyang, itu kan kalau di luar waktu sudah, jadi sembahyang zuhur dia bertayamum. Di waktu ini yang kada ada banyu nih, yang asalnya ada banyu di kampung itu, ternyata adalah kada ada banyu, kering. Nah, jadi pas dia bertayamum, tuntung sembahyang,
hujan ari. Atau ada tangki datang terserah aja nih toh. Nah penting baca datang. Nah, itu mengulangi ngarannya. Arti mengulangi masih ada waktu dalam sembahyang. Jadi waktu zuhur masih ada mengulangi sembahyang. Nah, kalau mengada dia di luar sembahyang, di luar waktu. Nah, jadi kalau dia sembahyang zuhur sampai asar ada banyak. Sembahyang zuhur tadi bertayamum. Nah, sesudah asar hujan ari mengada zuhur. Nah, itu bedanya mengada dan mengulangi. I'adah kalau bahasa Arabnya i'adah lawan qada'an. Nah, jadi ada beda. Padahal kalau bahasa Arab tuh sama aja pada melaksanakan juga keduanya. Mengulangi cuma bila mengulangi di dalam waktu, kalau mengada sudah terkeluar waktu. Jadi ada itu diantaranya nang tayamum mengulangi. Jadi banyak pembahasannya itu nang mengulangi. Diantaranya ada orang nang bertayamum karena luka. Jadi bertayamum karena luka. Jadi tayamumnya di tangan, di anggota uduk pulang. Nah, amun tayamumnya lukanya di anggota lain tuh kadeda masuk udo kan. Nah, jadi di anggota udo di tangan tayamumnya. Nah, jadi tayamum ada di anggota udo, di anggota tayamum, ada di anggota lain pada udo, ada di anggota udo tapi lain di anggota tayamum. Di mana di betis itu ada anggota tayamum. Tayamum itu anggotanya dua, muha dan tangan. Pagsil pamsahu biwujuhikum wa aydiyakum. Pamsahu biwujuhikum wa aydiyakum. Sapo, muha dan tangan. Itu Quran. Kalau udu pagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Ada dua. Kalau udu basuh tangan sampai ke siko. Bahasa Quran, pagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Basuh muha, basuh tangan sampai ke siko. Kalau tayamum, pamsahu biwujuhikum wa aydiyakum. Sapu muha, sapu tangan. Kadawa ilal marafiq kadada. Nah, kadada ilal marafiq. Oleh karena timbullah perbedaan ulama. Di antaranya Imam Syafi'i lawan Imam Maliki. Berbeda. Menyapu muha biasa tayamum. Nah, menyapu tangan Imam Syafi'i sampai ke siko bertayamum. Nah, bertayamum. Nya kayak ini tayamum. Nya kada boleh talap, kada boleh. Kada itu bertayamum kada. Nyata juga kada masuk nang rapat juga, kada nang rapat tuh nah. Lain banyo kan? Banyo harus bujur-bujur. Ada tayamum ini tanah, debu. Mas pasti ada. Kalau bang dikakakan itu ada mau. Nah, jadi itu anaknya. Nah, tayamum. Kalau muha biasa. Tayamum begini. Nah, ini tinggal. Nah, jadi kalau menyapu tapak tangan itu beda. Jadi kalau bertayamum beda dengan udu. Niatnya mulai angkat. Kalau udu niatnya mulai muha. Sahaja ko udu. Kalau udu, kalau tangan niatnya mulai angkat. Sahaja ko bertayamum untuk memulihkan sembahyang. Sambat memulihkan. Jadi disambat memulihkannya itu. Kalau udu sahaja ko udu kada usah disambat memulihkan sembahyang ada. Angkat sampai ke muha. Kenapa? Jadi bertayamum itu niatnya mulai karena nih tayamum itu pengganti. Pengganti itu harus orang nang kuat makanannya. Apik sedikit. Hati-hati. Pengganti lain orang nang asal. Kalau udu asal kan asli. Kalau tayamum pengganti udu. Jadi karena pengganti ini harus nang lengkap syarat-syaratnya.
Nah, jadi mulai berangkat itu. Sahaja aku bertayamum untuk memulihkan sembahyang. Jangan kada boleh sahaja aku bertayamum lain udah. Ini bagi nang waswis benar tayamum. Nah, amun udah aja waswis sudah. Uja. Kayak nang robot demi itu, ha. Nah, tak udak banyak udah. Plak aja. Kada merasok juga. Habis sudah banyak seimber. Nah, nya harus mukarana. Entah, mukarana. Nah, jadi mudah-mudah aja sahaja aku udah cukup. Kali sana fardu udah sahaja aku udah untuk membolehkan sembahyang sunat aja lagi. Nang anunya cukup sahaja aku udah. Bila nyambau saja aku udah. Di sini akan datangin ada masalah niat udah. Nah, tayamum begitu juga. Dibahasnya masalah niat udah itu. Kalau kita berniat pas di waktu maandak banyak tuh serta ke atas sini nya sunat kita udah tuh maandak banyak tuh kamu ke atas dahulu. Jangan udah minta. Sahaja aku udah. Wah, jangan. Atau sejak nah. Itu orang menyapu cat. Nah, itu boleh aja, boleh, semua boleh. Cuma abdalnya sunatnya udah tuh. Nah, dia minta. Mulai atas besok. Nah, seandainya asalnya pagi silu wujuhakum muha di besok di mapa besok muha nang asal tak besok aja nah, cuma nang lebih abdalnya sunatnya dijelaskan oleh Sabila bahwa dari atas. Nah, lagi akan datang insyaallah kita mau. Karena kita ini hendak lakas-lakas bang. Mudah-mudahan lambat mati ya bisa. Oh, nung kisah lambat mati boleh loha. Anak seberitaan lambat mati. Nah, jadi di antara tayamum ada nama ulangi, ada nang kada mau ulangi. Nang kada mau ulangi adalah dia bertayamum di perjalanan atau di kampung. Di kampung itu biasanya kada ada banyu. Mahir kada ada banyu, dasar kada ada banyu. Begana di kampung nang kada ada banyu. Ah, begana. Itu bertayamum kada berulang. Sakit macam-macam pulang. Tadi nang beparban tadi. Nang beparban. Garing. Tadi beparban itu. Nang beparban itu kan kada kau banyu nang masuk sini. Ini. Bila parbannya lebih daripada lokanya nih to, mau ulangi sembahyang. Mau ulangi tayamum ya sembahyang diulangi kadinya tayamum mau ulangi sembahyang. Bila sudah dapat banyu. Saya akan kita bahasnya. Jadi kalau semuanya oleh karena itu tayamum itu pernah ulang-ulang itu kadang-kadang amun bagi iman yang indah lama sedikit kayak ingin sembahyang bangun berulang juga. Benar nih. Akor benar ini. Apa nang sudah pangoler berdahuluan kayak ingin nuju sembahyang dulu magun juga apa ulangi pulang sembahyang apa juga. Mana hujan. Coba mun bemasak amun kelaparan mahajang hujan gini aja dahakon kayak gini juga memasak mencari ustilah atau mencari banyak behimat hendak memasak karena kau mahadang hujan kelaparan. Tapi kalau tayamum kalau sambil kayak gini juga mahadang panas ari hujan kedinginan beta udo. Itu andi Tuhan ditunda-tunda terus andi seorang malah ada kau tunda dong ada jujur gitu kada mau kurang lebih tapi kada hakon nang kurangnya lebih terus. Kita aja boleh kurang lebih aja. Tapi bila dikurangi dah hakonnya, tapi nang lebihnya aja. Ini bagi aja, bagi seorang aja tak kena. Soalnya ia membagi, ia memilih. Kurang lebih aja dibagi aja. Ini udah manusia tuh. Maka atas yang kedua inilah artinya tadi pekerjaan yang digunakan untuk berfaedah menghilangkan sesuatu, menghilangkan hadas dan menghilangkan najis. Pekerjaan yang berfaedah untuk melaksanakan sembahyang, untuk kawa kita menyentuh Quran. Karena semalam kita akan sudah bahwa haram-haram wudu masing-masing
haram-haram junub ada masing-masing. Tiap-tiap haram ada wudu pasti diharamkan. Nang haram hadas kecil pasti diharamkan hadas besar. Kalau nang diharamkan hadas besar, kada semuanya diharamkan hadas kecil. Di antaranya haram hadas besar adalah membaca Quran. Orang berhadas besar, orang junub kada boleh baca Quran. Kada boleh baca Quran. Siapapun orangnya, lalaki kah, bibini kah, kalau pang bibinian boleh aja, kada, laki bibinian kada boleh. Quran nang kada boleh dibaca. Nah, kalau baudo, kada baudo boleh aja baca Quran. Amun kada kau membaca Quran, orang kada baudo, lapah benar kena kada kau lagi orang betahlil membaca Quran. Di orang arwah terpaksa bila orang arwah betahlil coba arwah aja kita betahlil 100 ya kena. Terpaksa menyediakan kolam di hadapan rumah maka. Nak baudo dahulu. Nah, jadi bila gasan membaca Quran itu orang baudo kada bauduan boleh, abdal baudo. Kalau orang nang hadas besar, junub atau haid kada kawa membaca Quran, lain nyentuh, itu ada bedanya. Lain nyentuh. Ini banyak pertanyaan masalah orang hadas besar itu. Nah, bibinian aja bang, nang waktu haid tuh. Kayak apa nih waktu haid? Aku aja bacaan amalan ada, amalan baca salawat, baca dalail, baca tahlil, boleh aja, boleh semua. Quran aja nang kada boleh. Kasihan bibinian, kada banyak amalan maka mahir beamal. Nah, ya kan? Sebagian bibinian juga banyak beamal. Ini mahir beamal sudah kada kawa membaca amalan, membaca salawat, kan membaca zikir, kada. Quran aja nang kada boleh. Bahkan ada di antara ulama yang membolehkan membaca Quran karena darurat. Kenapa? Karena darurat. Oh, bibinian nang haid itu. Kan bibinian haid itu saben bulan haid. Hampir bibinian tuh haid saben bulan. Kada bolehnya membaca Quran kada boleh bila karena haid itu. Kada boleh membaca Quran. Di mapa sedangkan dia hafalan. Dia hafizah Al-Quran. Bibinian tuh hafizah Al-Quran. Bila kada terbaca kada hafal lagi nak. Karena orang hafizah ini, orang nang menghafal Quran tuh kada kawa taliyong. Sakurang-kurangnya sabukuan Quran tuh 5 hari selesai. Jadi bila kada lebih pada 5 hari inya kada membaca Quran itu bisa hilang hafalannya. Jadi nang bacaan Yasin itu 5 hari, sakurang-kurangnya tak ulang. Sakurang-kurang. Artinya nang hari-hari hafal Quran, membaca Quran tuntung. Dia orang yang baca Quran. Oleh karena itu kada kawalingah lihat Quran itu sangat liar. Sangat liar Quran itu. Bila kada dibaca, lalu kada hafal lagi. Liar. Nang hafal aja sudah anu to, menang mahir anu. Kadang-kadang kita jadi imam masih kada ingat lagi. Nah, apa sambungannya? Nah, nang di belakang kada kau jauh nyambung, padahal di belakang hafalnya juga. Nah, empat jurnal di belakang hanya nyambung kan kada kau juga. Nah, sangat liar. Jadi di antaranya ulama membolehkan bibinian nang haid dia membaca Quran. Membaca aja, bukan menjapai. Nah, jadi ini kan hafalan nih, hafalan. Dia orang hafizah, banyak nang hafizah Tuhan. Jadi masalah lawan inya. Jadi dia itu dipakai bagi orang-orang yang ditahfiz Al-Quran, yang bibinian hafizah Al-Quran itu dipakai. Gitu. Jadi inya kada kau membaca Quran tuh cuma untuk hafalan boleh. Dia mau membaca Quran. Benaran juga kalau kada membaca Quran sampai 5 hari tadi kada dibaca semua itu nang kada tak ulang 5 hari itu hilang. Yasin aja tuh kita nang mahir hafal Yasin tuh kan kadisin baca seminggu aja lagi kada baca Yasin tak beram. Ayo namun besampida 2 tahun kada besampidaan mas kawah aja lagi paling gelior. Nah, maka atas yang kedua tadi adalah pekerjaan yang membolehkan untuk mendapat faidah
Yang demikian itu artinya larangan-larangan itu dibolehkan dengan pekerjaan itu adalah ini definisi taharah yang kedua. Inilah jadi atas yang kedua dasar daripada definisi taharah yang kedua ini adalah maka bahwasanya ia memberi faidah atas yang kedua inilah mentakrifkan Imam Nawawi, mendefinisikan, mengartiakan Imam Nawawi. Jadi Imam Nawawi mengartiakan ikut bahwa definisi yang kedua ini. Artinya pekerjaan yang dilakukan untuk membolehkan larangan-larangan. Apa larangan? Hadas, terlarang dengan hadas, dengan kita menghilangkan hadas, lalu dibolehkan. Itu pendapat Imam Nawawi. Pada syarat dengan katanya. Jadi kata Imam Nawawi sesuai lawan yang di atas hadis al-fi'lul maudu'u li ibadati dzalika au ba'di asarihi. Yang artinya itu tadi kan. Nah, jadi semakna lawan dia itu Imam Nawawi innaha rab'u hadasin au izalatu najisin au ma fi ma'nahuma au ala suratihima. Itu bacaan Arabnya Imam Nawawi. Innaha tarab'u hadasin au izalatu najisin au ma fi ma'nahuma au ala suratihima. Jangan digenali tulisan ini lah. Cita kebiasaan nih, cita kebiasaan sabilan nih kan. Nyaman kita memberisi atau diberisi berdahulu. Jadi nyaman kan di belakangan kalau hanya membaca kali bedenahuan sudah berberis. Udah lagi. Nah, artinya bahwasanya taharah itu innaha sesungguhnya suci itu. Sesungguhnya taharah itu yaitu mengangkatkan hadas. Nah, mengangkatkan hadas. Ada yang di atas zawalul menghilangkan tegah. Kalau nang nomor 1 menghilangkan tegah. Kalau Imam Nawawi mengartikan mengangkat hadas. Hadas terangkat. Ya kan aku dilihat Jepang. Hadas, seperti hadas tuh orang kada bodoh, misalkan seorang hadas tuh, atau orang junub tuh hadas. Jadi dengan adanya kelakuan yang dilakukan maudu al-fi'lul maudu kelakuan yang dilakukan hilanglah hadis. Jadi ada kelakuan-kelakuan yang tertentu. Ya apa diantaranya kelakuan tertentu atau kelakuan yang tertentu kita membasuh najis. Nah, itu kelakuan maudu al-fi'lul maudu. Jadi ujar Imam Nawawi adalah taharah itu yaitu mengangkat hadas. Terangkat hadas. Jadi asalnya hadas ada di seseorang, di awak kita nih ada hadas. Ya, maka kalau dilihat tadi, kada tahu orang, nangaran hadas kita tuh kita punya hadas tuh kada tahu orang. Sama lawan puasa juga, kita tahu. Orang tuh berhadas kadang kada tahu. Nah kita nih, oh Indo mesti ini betul sambil tadi baudo sudah. Padahal kayaknya tonton anak kebiasaan baudo berarti belum berhadas tuh. Nah, jadi waktu kita aja tahu hadas itu orang kecuali kita pada aku berhadas. Nah, jadi hadas itu adalah kita aja tahu. Jadi dengan ujar Imam Nawawi mengangkat hadas terangkat dengan perbuatan yang maudhu'i, dengan perbuatan yang tertentu, dengan perbuatan yang dilakukan. Nah, apa perbuatan dilakukan? Di antaranya adalah baudu. Kalau hadis besar, kelakuan maudhu'nya, fi'lul maudhu', kelakuan yang dilakukan itu adalah mandi. Nah, jadi hadas, seperti semalam sudah kita ceritakan, hadas bahwa adalah kalau orang tuh hadas guring. Orang tuh baudo, guring, berarti hadas guring. Asalnya kan. Kalau orang itu baudo, kemudian terkentut, hadas terkentut. Cuma kada disebut lagi hadas terkentut. Kalau apa? Sahaja aku baudo daripada hadas kentut, kada.
Banyak ketahuan orang hadis kantor-kantor. Sahaja ke bawah hadis ke hadis guring ada juga. Sahaja ke bawah hadis tersentuh bini. Bini kalau laki kan? Itu salah aja. Bini kalau laki menyentuh, laki kalau bini menyentuh. Disentuh kah? Tersentuh kah? Itu ada pembahasannya lagi kena. Jadi batal antara suami istri atau batal lalakian lawan bibinian tersentuh itu. Tersentuh ini membatalkan wudu antara lain jenis. Antara ada yang tersentuhnya haram, ada yang tersentuhnya halal. Kedua-duanya batal. Lain jenis tersentuh lain jenis itu membatalkan wudu. Ada yang tersentuhnya halal, ada yang tersentuhnya haram. Ada yang tersentuhnya berpahala, ada tersentuhnya haram berdosa. Kalau kita tersentuh lawan bibinian orang, apalagi bini orang, itu haram. Kalau tersentuh lawan bini seorang, halal. Walaupun bini kita sarik. Periannya contohnya, jangan hayut aku, inya berdosa. Jadi bini itu boleh dihayut, bebas dihayut, boleh disentuh. Jangan sahayut lawan dia kok. Ulun baudo aja. Kenapa? Amas kawak kamu tak. Jadi halal dan berpahala. Amalnya senang, inya berpahala, kita berpahala. Siapa nang senang itu nang berpahala. Ini nang kada senang, inya nang berdosa. Kalau bang laki bini sempian beren anak sahayut kamu sempian atau mengidam hayut nih. Berpahala kan dulunya. Jadi kita tuh serahkan aja berpahala, menyerahkan itu, menyentuh apa semuanya itu halal. Jadi jangan dikira tuh dipadahkan oleh Rasulullah bahwasanya kenapa para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, kenapa itu jadi berpahala? Nang menyamanakan itu bakal berpahala lah. Kan ada nang nyaman, ada nang kada. Kalau sentuh-sentuh atau menggeruakan itu kan nyaman juga berpahala aja. Jadi ujar Rasulullah, amun diandakan nang haram pak, dia letakkan ke nang haram itu dosa kalah. Nah itu aja Rasulullah. Jadi kalau diletakkan ke nang haram adalah dosa, diletakkan ke nang halal jadi berpahala. Nah, itu. Jadi hadis tadi adalah apa? Taharah itu dalam pendapat Imam Nawawi dalam menghilangkan najis. Jadi mengangkat hadas terhilang, terangkat. Nah, jadi asalnya ada lalu lepas di tempat itu. Nah, jadi asalnya kita ada bahadas guring, ada kita bahadas sentuh, atau kita ada semuanya hadas. Apa maksudnya? Tasantuh bibinian ada, bekentut ada, guring ada, hibak hadasnya nih, ya kan? Di apa udunya? Udunya cukup nawaitu raf'il hadas, atau sahaja kau udu. Cukup pada kadar sahaja kau mengangkatkan hadas bak guring, hadas kantut, hadas bersentuhan. Oh kalau nah sedikit saja sudah waswis sembahyang baudo. Nah, sahaja kau baudo aja sudah waswis, apalagi disebut semuaan. Nah, jadi kada perlu nah disebut semuaan itu. Jadi cukup. Nah, mengangkat hadas atau menghilangkan najis. Nah, najis di awak, najis di badan, najis di tempat, najis di pakaian itu dihilangkan karena dia penghalang daripada kita melaksanakan yang sesuatu yang dilarang dengan adanya itu. Di antaranya tadi sembahyang. Nah, dengan adanya karena sembahyang syaratnya adalah harus cuci badan, harus suci tempat, harus suci pakaian. Kan syaratnya itu. Nah itu najis di awak, najis di pakaian, najis di tempat. Tempat itu ada banyak. Nang mana tempat wadah kita menganak lawan tempat itu aja. Jadi menganak lawan kita itu ngaran tempat sembahyang toh. Nah jadi sucinya. Kalau kita kadang menganak najis itu cuma dekat saja, parak saja. Najis itu lawan kita saja sembahyang. Bila menganak lawan kita kada sah. Atau yang berhubung lawan kita, nah, itu adalah harus
jauh daripada itu, harus hilang daripada itu. Contoh yang berhubung itu misalnya saja baju salawar kita atau baju kita panjang ada di situ, tapi beuluran tapi libar panjang. Di tapi itu ada najis, kada menyantuh kada lawan kita najis itu cuma lawan tapi kita panjang situ. Itu masih berhubungan lawan kita, jadi najis berhubungan itu kada sah. Amun kada berhubungan, najis itu tidak apa-apa. Walaupun surban sit panjangan barangnya, atau selindang sit panjangan, kerudung sit panjangan, di situ ada tahayat lawan tahi sapi, atau kita menjerit sapi lawan surban kita, atau kita tali sapi. Nah, sembahyang karena kita mahir beringon sapi, rasanya ingon kambing atau kita jerit sapi berjerit sudah kawak kita. Sedangkan sapi berhirat situ, pasti kita sembahyang awak kita berjerit lawan dalam sapi itu kada sembahyang. Nang lakas benar adalah kita mengilik menggindong kakanakan nang kada besunat. Ini perlu ini. Nang rancak kita kadang-kadang kesayangan anak, maka kita kadang-kadang sayang anak nih tuh. Ini anak nih dibawa sembahyang di eso, bila kita waktu tahiyat di eso, padahal inya kasihin besuhan ba kami. Atau bakal juga cuma nya kada besunat. Banyak kalau najisnya lah. Nah, itu kada sembahyang kita. Ini nang rancak apalagi kalau digendong. Ada orang Arab itu yang lahir anaknya 7 hari sudah disunatnya. Jadi ngebubuan tawaf apa dikiliknya orang Arabnya itu. Ada kita handak menurut orang Arab nambah kilikan itu, sedangkan ija alisin sunatan. Jadi menhandaklah sayang lawan anak tuh bakilik lawan anaknya itu waktu sembahyang sunat dahulu. Jadi menyunat anak itu adalah tanda sayang lawan anak. Jangan pedahkan sarik lawan anak kada. Nah, jadi itu kadang-kadang anak itu kita waktu kita tahiyat ngarannya patuh bandar lawan kita, datangnya besok lawan kita. Padahal nya kada sin besuhan ba kami. Nah, batal sembahyang kita. Ini nang sering terjadi lawan kita nenek. Digunakan ninya anak ta. Amun binian kada menjadi masalah, tapi yang binian bak kabab juga hibak kababnya 2 liter. Nah, sama aja juga nih. Nah, jangan juga parakakan bibini orang kakanakan yang benajis itu lawan kita, jangan diparakakan. Nah, jangan diingkuti. Nah, amun tahayat aja ada Bapak. Tahayat. Kalau Pak anak kita sinian, bahaya tahayat aja ada Bapak. Nya kan tahayat najisnya kan ini di kamaluannya. Nah, amun kita tahayat najis, nya kan najisnya tuh. Cuman kamaluannya aja najis. Jadi kalau nya betatai lawan kita sembahyang tatai, nya kan besunat kada betatai sembahyang. Itu kada apa. Tapi amun kita berjerit lawan nya, apa bersambung. Jadi kita jerit inyahan atau supaya kayak sapi tadi. Tuh membahayakan itu, membatalkan sembahyang kita. Sama dengan mikrofon, pas di atas ada tahi burung dada. Jangan ditaruh jangan terlalu diulai-ulai lagi itu wehnya kada sah sembahyang. Kada sah sembahyang, itu jelas gitu. Jadi kalau mikrofon gitu tuh di atas itu ada situ mikrofon, ada nama cari pak ada sah sembahyang tuh. Ya jaya. Ada hubungan. Kalau dalam istilahnya tuh di dalam kitab tuh ada jukong, ada kapal, di kapal itu ada najis, bejeret kapal itu lawan awak kita. Amun tali kapal itu dijejak, kan Bapak, tali unta, tali sapi dia jejak aja ada Bapak. Tapi bila dia bejeret terhubung. Kalau dijejak aja, kadang lain menjejak kada menjejak najisnya, hanya menjejak talinya tuh kada benajis. Lain kalau kita menjejak sandal bila najis tuh tajak tempat kerannya. Nah, tajak tempat bila menjejak tempat najis. Nah, kali tapi jalan lah. Jadi menghilangkan najis atau mengangkat hadas. Jadi di sini membedakan antara mengangkat hadas dan menghilangkan najis. Menghilangkan najis karena najisnya kelihatan. Mengangkatkan hadas karena hadas kada kelihatan.
Kalau dalam istilah di dalam agama itu amrun etibariun, perkara yang ada tapi kadakawa dibuktiakan. Atau barang yang pada makna keduanya atau semakna, ada kayak najis tapi hukumnya najis. Atau barang yang atas rupa keduanya, dan itu akan nangapa sesuatu nang kaya hades, apa yang serupa lawan najis, nah itu akan disebut. Jadi bahasa sidin menghilangkan najis, itu jelas najisnya ada. Atau barang yang pada makna kedua mengangkatkan hades, kayak tayamum hades, dengan angkat tayamum otomatis tak hilang. Cuma hadis kita kan hilang ada, masih ada. Tapi lain kalau lawan udu itu kan hilang. Atau barang yang atas rupa keduanya atau keduanya ada, dua orang itu adalah dia najis ada, hadis ada. Lagi akan datang dijelaskan itu, dijelaskan oleh sidin. Kemudian kata Ali subra malis atau sabra malis, jangan sabran malis. Kita ngarang orang sabran malis itu subra atau sabra atau sibra. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma qulana fatul alfin mustaqim majalna amilin. Allahumma alimna ma yanfa'una wa amfirna wa antalna zidna ilma. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bil waftah alaina bil ilmi wa hassin akhlaqana bil hilm. Wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.